Daddy, daddy. Small, small boys dey come to snap photo. Big men to big men. Afọ ka anyị ji ekwu okwu. Big man dey talk to big man. I dey say photo. Daddy, biko, ị na-emesi ya ịtọ. Hey! Ị bụrụ onye Igbo, tienụ mkpu. I be Igbo boy from Anambra, from Awka North, onye Isuani Ọcha. But many people think say me, I be Yoruba boy. Because I dey Lagos, I no dey gree come village, and I get reason. Ana m agbalụ maka ọkwa agbashi. Ayaba debe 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 saga dege. Ego money, oyi money, my father. Listen, I wan do three performance sharp sharp before I comot here. Why Igbo people be number one? Shey you dey hear me? Yoruba people dey answer better name. When dem dey for small pikin, if dem come grow, dem go answer useless name. Check all Yoruba. Yoruba people dey answer better name. When dem dey for small pikin, if dem come grow, dem go answer rubbish name. For small, you go hear Wale. For small, you go hear Femi. For small, Oladewaju, e get the one dem call Owolabi. When dem come grow to make money, dem go change the name to useless name. You go dey hear Dagboru. You go dey hear Chuku Chuku. You go dey hear Chikwi Chikwi, Shaku Shaku, Chuku Chuku. Igbo no dey do like that o. Igbo people dey answer useless name. When we dey for small pikin, if we come grow, we go answer better name. Check all Igbo men. Igbo people dey answer useless name. When we dey for small pikin, if we come grow, we go answer better name. For small, Ifeanyi Nwanwu, Amarachi Nwagbada, Chukwuma Nwantu, Chikodi ụmụnna ga-ekwu. When we grow, make money, you go hear Ojimoto Emeogo. Ọnwa na China, ọnwa na Malaysia, ego mmanụ, ọzọkwụrụ inyi ego, ego na-eje ije, ego na-efe efe, akụkọ ebube dike, ayabadabraba, che, ayabadibiribiribiri, bisabra, nsogbu. See, anywhere Igbo man make money, na that place he go answer the name of the business wey he take make money. If you go China, you go hear Idu na China. Anyị na Taiwan, oyi money my friend dey. Ayabadebedebe, ayabadabrabadabrabada to win. Dem say Igbo dey do juju o. My brother, we no dey do juju. Na common sense we dey take make money o. Make I give you now example. Igbo man dey sell Samsung. Yoruba man dey sell Samsung. You carry 100 million naira. You enter Yoruba man shop. You tell am say you want LG. Yoruba man go say make you buy Samsung. You tell am say no, you want LG. Yoruba man go beg you to buy Samsung. You tell am say no, you want LG. Yoruba man go brainwash you to buy Samsung. You tell am say no, you want LG. Yoruba man go pursue you comot for shop. Olóṣì olórí burúkú ọmọ àlè. No come my shop again. Igbo no dey do like that o. As far as you carry 100 million, enter Igbo man shop, 1,000 no go follow you comot. As you enter Igbo man shop o, you tell am say you want LG. Igbo man go beg you to buy Samsung. You tell am say no, you want LG. Igbo man go brainwash you to buy Samsung. You tell am say no, you want LG. Igbo man go beg you to buy Samsung. You tell am say no, you want LG. Igbo man go say, oya, no worry o. Come, make we go second shop o. Second shop no dey. Igbo man go carry you dey waka. As una two dey waka dey go, e dey take him eye dey find LG. As e hold you dey talk to you, Igbo man go dey look you dey go. Hey, ọzọkwụlụ imi ego, ọzọkwụlụ imi money. Ọsọpụrụ ili ego. Ọsọpụrụ ili money. Ọsọpụrụ ili ego. Oh, ọsọpụrụ ili money. Ọsọpụrụ ili ka m gwa gị o. If na ritual you dey do, after today, abeg you use me. Ndụ a ndụ abụzi ndụ. Make I tell you, Igbo man go carry you reach the shop. He go stand for front of the shop. He go look inside the shop. The owner of the shop go look am back. Two of them never see before for life. But Igbo people get one gift. If dem look themselves from far spiritually, dem go connect o. Igbo people dey connect. The man go carry you come front of the shop. He go pam, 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 pam. Everybody go say, "Oga, welcome o." Ayabadewele, ayabadabra, badabra, bada, owu. Ayabasanseba o. Ayabadibidibisebe o. Now, if he enter the shop, Igbo man go come dey give dem name one one. He go call the owner of the shop. Emeka, go and buy malt for customer. Anụmanụ o. Dey go tell customer malt. He go come call the sales girl. Inatago buy the invoice o. He go say, "Yes, oga, you wan see am. No need bubutere ngwa ahịa." You wey be mumu, you go sit down there, dey drink malt. As dem carry the thing go, Igbo man go go find motor come. He go load your goods for you. He go make sure you don go. Igbo man go come back to for that shop, come ask, "Kedu onye nwe shop ahụ?" Bring your invoice, cost price, selling price. Comot am, the remaining one, ngo, share my money. Make I ask, shey na juju o? Juju. Badaba, say make me down to win. Abadabra, badibri, bibi, MC Gambo. Sing it to win. Hold on, DJ. I want to say, hey, oil money, play on. Ọkọ mmanụ nri. No be red oil o. Oil money. If the money finish, give me your ATM and the pin, I go collect am go. Ayabadebedebe, day two, nothing you go take the money do. Respect Igbo man o, without Igbo, no Nigeria. Say you hear? Without Igbo, no Nigeria. Any country you go, you no see Igbo man, gbawa door. Ayabadebedebe, ayabadaba, say we fit to win. Make I tell you, if you respect Igbo, it go better for you. Thank you very much. Ayabadebe. Thank you, DJ. Let me thank you, DJ. Big up Warada Faka MC. Ugwumba bụ ugwu.